Kablaw, kakabsat, umay kayo dito'y channel mi, ti Masakbayan Ilocano Radio Drama, no ada tinaisarding nga kwento, saan mo na isao taawan tinanggeg, no naisarding apagayat, ken agsublimanen iti rikna. Welcome to channel, comment mo dito'y baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo, ti episode ita, mabalin nga ti maysa kadakayo ti mapagsaritaan. Ti Masakbayan. Anya nga iti planom itata nakaturpos ka ni ti kolehiyo, iha. Kaya't ko tiagbiro kadagos iti trabahok, papa. Ado ti mabalin mo asumre ka na, Jane. Basta saan ka lakit di anapili iti trabaho. Basta ti kayat ko at trabaho, papa, ket ti may apply ko ti inturpos ko a kurso. Sa bagay, husto da ita ako nam. Ado nga minitan, dagiti addaan iti trabaho, ngam di damat maaramat ti ingradwarda. Gaputan na rigat at talaga ti agsapol itan iti panggadan. Wan nga rod, papa. Ado matagiti amok akasta tinapasama kadakwada. Sa bagay, awan mo ti dakas na. Ti importante kat ada trabaho da. Numabalin ko makat, kayat ko amay apply ti inadal ko a kurso. Adaken ka dayta, iha. No anya ti amom apagsayatam, aramidam. Ngam daytoy lang ti unay-unay ko, wan. No mabalin, jak kayat nagtrabaho kay ti sabali apagilian. Apay mo't, papa. Iha, ado dagiti madamdamag ko asaan anasayat ang mapaspasamak kadagiti kadaraan tayo ijay. Agmay maysaka nga anak mi ken ni mamam, kadyak kayat nga dati dakas ang mapasamak ken ka. Papa, saan nga agpapada ti gasat ti tao? Anya ti amuyo, ang mga noadamot na pintas agasat nga agururay kanyak iti sabali a pagilyan. Basta no mabalin, iha. Kayat ko adito'y kalaang Pilipinas. Mamati ka makasapol kamot lang itinapinta sa panggedam, dito'y pagilyan tayo. Insan, kumusta? Nakasapol ka niti trabaho? Saan pa'y nga rod, manong? Makabanog mo tagbiro kiti trabaho. Normal lang dayta. Talaga kasapulan ti anos ako nada. Wan nga rod, manong. Nang runa no ti ibirbiro kam ket tinaiturpos mo. Ay, isumat lagayam nga adu tinagturpos asabali at trabaho tinasarek da. Tapno lang adam ako na trabaho da. Agpaiso day tangin baga minsan. Nang ro na itapanawan. Ado pa yun natin sumsumro kiti call center. Oray, di dan maaramat in graduar da kurso. Ta tinapatag, adan trabaho da. Ken saan damot amalugi. Ta ado madagiti call center anang atong agpasweldo. Ngam, makapaupay, manong. Awan samot ton ti mastre ka katrabaho. Mawatan ka, Jane. Ngam kasi din ako nakon. Kabagalam dayta. Basta di ka maawanan itinamnama. Agyaman na kita encouragement, insan. Naimbagpay kun ka, ada na talgad at trabaho. Narigatan akmat lang idida mo. Ngam, iti asi ti Diyos. Nakasapul akmat lang iti nasaya tapanggadak. Kasta akto kumamot, manong. Sapay ko ma, tamakasapul akto matlaangan iti trabaho. Kumusta ti panagbirbirok mo iti trabaho, iha? Awan pa'y simong ba't kadagiti nagaplayak, mama? No asino ti umuna, isunton at ipapanak. Aging gaita.
Awan pa imawag kanyak. Kasta talaga iha. Masapul ti anos. Talaga narigat ti mangrugi. Ngam, dakkel ti kaasi ti Diyos. Mapanpanunot ko pa'y ket din ti agaplay di balasiw tao, mama. Amang ano damot na pintas agasat nga agururay kanyak ijay. Ngam, anya iha. Inyunay-unay ngamin kanyak ni papa. Adinak kaya't apumanaw diti pagilyan tayo. Mabuteng ngamin ni papam. Amang ano anya kano ti mapasamakan ka. Amumbat ngagmay-may sakalaang nga anak mi. Amok day ta, mama. Ngam sayang no da oportunidad. Saan mat nga papada ti gasa ti tao? Amok adinak baybay ti Diyos, mama. Sa bagay, pudno day tako na miha. Masapul nga agtalag kay ti Diyos. Bala, bayab ta kasaritak ni papam. Ngam no adda masapulam apang gadam ditoy. May-mayhat, iha. Insan, imbag ta nakita ka. Ada job opportunity di Italy. Ang mga nainteresado ka. Agpay sumano? Wen, imbaga kanyak di gayim ko. Isang oras si kada Agustin na panunot ko. O anya, interesado ka di? Uwan manong. Kasanon ni papam. Siya kon ti makamong agpalawag kan kwa na. Malangarod, padasam. Dakla tulong da itugan ka. Nang runa katagaw-awat da ka ti fresh graduates, sigun iti gayim ko. Sige nga, manong. Kasaritak ni papa. Ibagam ka ni Tito Peter, ti amin a detalye nga ibagakan ka. Ore dagiti benefits. Sapay la ko mata maawatan ni papa. Kuma, isong anusam nga ipalawag kan kuha na ti amin. Ibagam makabailang masalwadan ti bagim. Kaya nukas kasa no? Kadwam ti kabsat ti gayim ko amapan. Ibagam ka ni Tito Peter nga ada kadwam makadaraan tayo. Tapno sa anunay ng agdanag. Sige, manong. Agurno nga kitikirad ti pakinakam. Sakbay akasaritak ni papa. Katsapay ko matapalubusan nak. Agyaman na kititulong mo, insan hari. Sakbay-pay ang nagturpusak man ng Emmy, mapanpanunot konti ag trabaho iji balasiw taaw. Kayat ko ngamin ang masigurado tinasaliwanwan a panagbiag dagiti dadakkel ko, nang runa kat agmay-may saak nga anak. Ngam ada pa nagduaduak, tatalaga asaan nga umanugot ni papa iti panagabroad ko. Pagarupen na ngamin kat jak pay lakabailan asalwadan ti bagik. Ken kang runaan na, adu dagiti madamdamag na amadi a mapaspasamak kadagiti kadaraan tayo iti balasiw taaw. Kinapudno na, jak amuno kasano akasaritak ni papa, kalpasan nga imbaga kanyak ni insan hari ti oportunidad nga agururay ije Italy. Ngam gapo ta talaga nga interesado ak, kinasaritak nga rod dagiti dadakkel ko. Papa, Mama, ada ko maibagak kada kayo. Anya dahi ta iha. Ada ka din nasarakam at trabaho. Ada si Mangbay nga oportunidad para kanyak, Papa. Kat talaga akayat ko dahi nga enjaya da kanyak. Kasta ka di. Anya ka di day ta trabaho, iha.
No nasaya at lakit di mon paluspusan pay. Wen nga rod. Related da iti kurso nga inturpos ko, mama. Manmano ti kastoy nga oportunidad. Anya day ta trabaho, Jane. No lakit di amom apagsaya atam, apay kit din asaan. Office work, papa. Ngam, ijay Italy. Anya? Ijay balasiw taaw kunam? Ay sus, ado ti pagpaggadam ijay. Diyak kayat, Jane. Didak pagdanagan, papa. Kadwak ti kabsat ti gayam ni Insan Hari. Amo ka din nakisagmak ni Manong Hari, papa. Saan ka amabalin nga agabrod? Ano ti madamdamag ko a kinarigat a mapaspasaran dagiti Pinoy nga dayjay? Ngam, papa, iso daytoy yan ti chance ko ang makapan. Nabayag nga inararapaap ko daytoy, papa. Saan ko manatangkan ti ulom, Jane? Peter, apay nga minapuro negative ti aday ti panunot mo. Saan nga agpapada ti gasat dagiti nakapan ijay? Kan mamati ak asaan to nga isagmak ni Insan na Hari. Basta diyak kayat di Yolanda. Peter, mabalin ka dia pagsaritaan ta daytoy abanag. Saanan? Nalpasan daytoy atong tungan. Ngam Peter. Huston ko nakmat. Awanan ti adupay asaw. Jane, amom no anya ti takder ko maipapan iti kakastabanag. Sige, papa. No isuti ko nayo. Nasaya at. Jane, iha, di kagdanag. Pagsasaritaan tayon tumanan daytoy abanag. Kumusta nga, Insan Jane? Nakasaritam ka din ni Tito Peter? Wan, Manong. Ngam saan nga manugot? Anya? Ay sus, sayang dito yung oportunidad na mapaluspusan, Insan. Amok, Manong. Ngam awan mat maramidak. Talaga asaan akayat ni papa. Ay, sa bagay. Maawatak. Ang sapay kong matagbaliw pa iti pangadang na. Kuma, Manong. Ngam ita, jak pa'y lang ma-acceptar ti Jaya yo. Pasensya kayo, Ninsan. Awanan nyaman na. Engam di kagdanag. At dantulat ta sumangbay ng oportunidad para ken ka. Agyaman ak, Insan. Pati si ka, nairamraman. Awanan nyaman na kunak lang aro din. Ken dayto iti tandaanam. At daak lang dito para ken ka. Di ka maawanan iti namnama. Ken di kagdanag. Amok ang makasarak kan tumot lang iti nasaya ta trabaho. Sige, taituloy ko nga ron tagbiro kiti trabaho, Insan. Awan ka di pa imawag kadag iti nag-applyam? Awan pa'y nga rod. Ngam kunadamat, pasaray kalpasan ka no ti makalawas, sakbay nga umawag da. Kasta ka di? Wan, Manong. Sayang at talaga ti oportunidad. Di nasayatin San Jane. Padasa makasarita man ng dagiti dadakkel mo. Nang runa ni Tito Peter. Anya mo, ang mga naumanugot tumatlaan. Kumusta kan, iha? Kasla naliday ka? Nagrigat, Mama. Talaga ngamin akayat kong awatan di trabaho iji Italy. Maawatan ka. Ngam narigat at talaga ti agdesisyon maipapan iti dayta abanag. Amok, Mama. Ngam, ikan na kumamot iti gundaway ni Papa. Narigat ngamin at talaga para kan kuana no umadayo ka. Ngam, Mama, kasapulak mo ti experience.
kat daytoyon ti gundaway ko. Alabayab, takasaritak tumanan ti amam. Agyaman mama, masapul ko at talaga ti suportayo. Agtalagkalaeng, pagsaritaan tayo daytoy anasayaan. Agyaman mama, sapay la ko ma, tagbaliw pa'y ti kapanunutan ni papa. Patpat ganda ka unay, iha. Isuna laeng, tatalaga nga adda amak ni papam. Ada ka asi ti Diyos mama, amok adinak to baybayan. Peter, mabalin ka dia pagsaritaan tamanen ti may papan iti offer iti anak mo iti Italy. Saan nga umanugot, Yolanda? Amumot nga da pagpagkatan dagiti Pinoy nga da iti balasiw tao. Maawatan ka. Ngamdakkel nga oportunidad daytoy para ka ni Jane. Ado ti pagpagkatan iti balasiw tao kunakmanen. Saan tumatla nga makaid na? Napiyak ko man no asidaglaeng, tama balinta mapansuknalan ti anak ta. Ngam kadwa na ti kabsat ti gayem ni Hari. Amok asif da ijay. Amok, yung sa anak nga rod akampante. Diyak kaya tamay sagmak ti anak ta? Oray siyak mo ta. Ngam numaminsan, masapul nga ipaayan tamat ti gundaway ti anak ta. Apay adi mo padasan nga awatan ti biyang ni Jane. Patpat ti anak ta, Yolanda. Diyak lakit di kabailan no dadakas mapasama kan kuana. Peter, saan asikatirumbang nga agdesisyon para iti masakbayan ti anak ta? Amo ka kayat mo aprotektaran. Ngam panawon mo ten, tapno isun ti agdesisyon no anya ti kayat na iti biyag na. Ngam Yolanda. Amok apat-pat gamunay ti anak ta, Peter. Nga masapul nga akludem, apanawanan, tapno isu ti agdesisyon para iti masakbayan na. Ipaay ta kumatikarbengan ken wayawayana. Talaga at tinulungan nak ni mama amang kumbinsir iti amak manang Emmy. Ngam natangken ti pangeddeng ni papa. Kat talaga adinak palubusan nga agtrabaho ije balasiw taaw. Pagaamu tayo matmanang, narigat at talaga ti agsapol iti trabaho. Nang runa no fresh graduate ka, taado ti kaagaw mo. Jakla mo ita, ngam idi panawon ko, kasjay ti sitwasyon. Uray dagiti kabats ko idi, narigatan damatlaeng anak kasapol iti panggadanda. Iso at talaga adyak kayat apaluspusan ti oportunidad, taamangan kunak no iso dayjayan ti agururay kanyak at trabaho. Ngam uray no saan nga umanugot idi ni papa nga agabrodak, inanusak latta tinagsapol iti pagtrabahwak. Iso na laeng, takaskas di nga awan tinasapulak. Agingga iti kinasarita nakmanen ni Hari akasinsin ko. Anya nga insan, napanugot mo ka din ni Tito Peter? Talaga di na kaya tinsan. Jakmat kabailan na supringan ti pagayatan na. Kasaritan manen
Talaga ka di mo kabailan na supringan ti desisyon na? Narigat manong. Diyak kaya't nagsakit tinakap na kanyak. Saan mat siguro, Insan Jane? Talagang adyak kaya't mapaluspusam dahito yung oportunidad. Amo kadakkel ti maitulong dahito para iti masakbayam. Di kagdanag manong hari. Kasaritak ni mama. Barang maalukoy na ni papa. Anya di ko namiha. Kinasarita nakmana ni Insan hari, mama. Talaga kayat na makapanak iji Italy. Dakkel ka no ti maitulong daytoy para iti masakbaya. Ay, nagrigat tumot nga minakasarsarita ni papam. Hanggang di ka madaragan. Kasaritak manen, bareng mapaanugot ko. Sapay ko matauman nugutan, mama. Kaya't ko talaga ti agtrabaho iti banlasiw taaw. Saan lang nga para kanyak daytoy? No di kat para kada kayo matlaang ka ni papa. Kaya't ko masigurado tinasaliwanwan a panagbiagyo. Kaya't ko asubadan ti panang padakkelyo kanyak. Maawatan ka, iha. Katagyaman akunay iti kasta ka panunutam. Ngam ti importante kada kabikan ni papam kat ti masakbayam. Di na kami panunutan. Kontento kami iti panagbiag tayo, iha. Mama, Ngam kasi tinakun-akon, di ka agdanag, tasyak ti makamo. Agaramid ta iti pabuspusan. Anya ngay Peter, napanunot mo ka din ti may papanitikid-kidawan kan ka ni Jane. Aging kakadiita kat namnaman na pailang agbaliw ti pangadeng ko. Aging gaita, agur-uray pala ang di trabaho nga idijaya da iti anak mo. Ti desisyon mo lang ti maururay. Maasik ako mamat iti anak ta. Saan agaputa di nakakayat atubngaran ni Jane? Kat si kantimang manipula iti biyag na. Amo ka protektaram, kan patpatgam ti anak ta. Gam saan kumabot asikati agbalin alapad, tapno matunoy na dagiti arapaap na iti biyag. Nakaturpusan ti anak ta. Panawanan tapno agaramid iti bukod na abiyag. Ti papel talaangan kat timang suporta kan mang tarabay kan kuana. Saan at imang lapad iti pagayatan na. Talaga ka di nga interesado ang mapan iti balasiw tao. Nabayagan, Peter. Talaga nga arapaap na dayta. Nagasat takit di. Tasaan akas kadagiti daduma. Asaan pa'y anakalpas iti panagadal ngam nakiasawan. Wano nakinobnobyo. Nasingpat ti anak ta. Iso adi mo kumalapdan iti kayat na, Peter. Nasaya ta simmang patkan, Jane. Narabian ka mat, iha. Napanak lang nagpasyariti ayan damanong hari, papa. Mama, pasensya kayo no medyo naladawak ang nakaawid. Awan anyaman na, iha. Apa yan, nakariing kayo pailaang. Rabiin. Ada ngamin kayat nga ibagakan ka ni papam. Iso nga inururay na ka, Jane. Ha? Anya ka di dayta, papa? Jane, iha.
Nabayag a pinanunot ko dahito apang ngadeng ko. Sige. Umanugot akon amapan ka ijay Italy. Agpay sa papa? Palubusan da ko nga agabroad? Wen, anak. Ay nahagyaman ak, Peter. Amo ka talaga narigat para kan kadaytoy a desisyon mo. Yolanda, aramidak daytoy para iti anak ta. Kas itinakunamon, kaya't ko suportaran iti amin akayat na nga aramidan ni Jane. Agyaman ak, papa. Ikarit nga aganadak iti papanak. Rumbang laeng. Kan kanayon ka nga agkararag, iha. Tapno ilisi na ka ti Diyos iti paggad. Kanayon ka nga aganad. Wan, papa. Mama, agsingsing po takijay. Aramidak ti amin, tapno maipagpanakaldak nga anak. Kanayon da ka nga ipampanakal, iha. Agyaman ak, papa. Mama. Insan, Hari, ada na pintas nga ipadamag ko kan ka. Anya day tayo san? Kasta nakaragragsak ka launay, ading. Imanugot ni papa mapanak iji Italy. Agpay so? Ay, kamagdyanan na. Imanugot mo't langan ni Tito Peter. Wan nga rod, manong. Kasta unay aragsak ko, idimbaga na kanyak nga umanugutan. Naimbaglaangan, tadapay laang di trabaho nga agururay kanyak. Panagkunak, Jane. Talaga na iranta para kin kaday dya trabaho. Iso at tinasayat, ipakaamok adagos iti gayem ko. Tapno maibaganan dagitinas ka na may prepara ka sa pulan nyo iti kabsat na. Sige man nga rod, insan. Iti kasta, iti kasapa na gundaway, makapan kayo ni Italy. Agyaman na kiti ado at tulong mo kanyak, insan. Ni Apo Diyos timang supapak iti kinaimbag mo kanyak. Agyaman na ka talaga. Talaga narigat para iti amak ti desisyon na anang palubos kanyak nga agabroad, manang Emmy. Kalpasan nga rod ang naiprocess amin na kasapulan, nakapan kamin iji Italy. Ititulong kan kaasi ti Diyos, manang, nasaya at met tinagbalin a kasasaad ko ditoy. Kat gapu iti panagtrabahok ditoy, nakapundara kon iti mas napinpintas a balay apag nanaedan dagiti dadakkel ko. Kan may sa a farm nga isu ita ti banbantayan dagiti dadakkel ko apag liwliwaan dameten. Kan manumeten adaras a nagpasyarda ditoy Italy. Sapay la kumata agbalin nga inspirasyon to'y pakasarita akmanang. Kan sakbay agibusak ti agsalaysay, kayat kuman lang nga ibati dagitoy abalikas. Nasken nga irespeto tayo dagiti dadakkel tayo, tatibagimbagan tayo laeng met ti pampanunutan da. Laglagipin tayo, ano saan agapu kadakwada, awan tayo kumamet ito'y abiyag. Daytoy ti pakasarita akmanang. To'y pagayam mo, Jane. Jane, pagayam ko, maragsakan na kiti nagbalin agasat mo iti pagilyan nga ayan mo ita. Pudno unay ti kinunam, at ipagimbagan tayo ti kanayon a pampanunutan dagiti dadakkel tayo. Ngam iti biyang mo pagayam ko, makunak asaan ko mga agbalin at tubeng dagiti naganak, tapno matunoy ti anak da ti arapaap na iti biyag. Sapay kumatag tultuloy tinasaya at agasat adimtengken ka pagayam ko. Kat nagasat ka,
Taadda dagiti dadakkel mo akanayon a nakasuporta iti amin aganwat mo iti biag. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Daytoy a kapitulo nang ipakita manen tirigat ken panagsagrap ti tao, ngem adalata tinamnama iti patinggana, agyaman kami iti panangngeg. Sumurot maneng iti sumaruno a kapitulo tapno magun o diopay dagiti sabali a pamati ken pamati. Uray adtoy ka IDI abroad wenno ditoy Pinas addalat ta ti Masakbayan Radyo amang Ted Consuelo ken aramid ti pag-asa ti istorya tayo istorya mo met kabsat. Ti Masakbayan. Talaga nagrigat agbero ko iti trabaho ita Lisa. Narabyanak pa na nakaawit ka iti panagsapsapol ko iti trabaho. Wan nga rod, ngam di ka maawanan iti namnama. Addan tulat ta masarakam at trabaho. Nag-applyak mo ten online. Ngam awan pa mo ti imawag no naawat ako no saan. Ano sami ko? Basta ag tinulong ta. Kat di ka agdanag, tauray kaskasano, adamot trabaho. Iso ang makatulong iti inaldaw o pagkasapulan tayo kadagiti anak ta. Agyaman ak Lisa. Ngamjak mo't itulok kasi kalatan tagtrabaho. Orayan niya ditan na trabaho. Sirke ko tapno makatulong akin ka. Iso nga rod nga daak nga asawam tapno ada katulungam. Anos laeng. Uray kitaam. Di mo mapupuutan at danton trabaho. Sapay la ko Malisa. Talaga ajak sumuko para kada kayo kadagiti anak ta. Di ka agdanag. Italaang daytoy. Makalungaw tayon tumot laeng. Ada kaasi ti Diyos. Ala, maturog ta nga ro dun. Dapay sarak ko inton bigat. Sige nga Rod, maturog tan. Masapak mo't nagbirog iti trabaho inton bigat. Lakay, madanagan na kanimi ko nga anak ta. Di mo't lang makasapulan iti panggadan na. Wan nga Rod, bakit? Agam sapay la kumaata makaanos. At dantulat ta masarakan na. Makitkitak tilang natunggal sumangpet. Nakalidliday, nang runa no sumabat kan kwa na dagiti aputa. Gagangay na ata kaya't nangarod nga ipaayan itinaranyag amasakbayan dagiti anak daken ni Lisa. Kan saan laang aday talakay. Amok amababainan ti anak ta iti asawa na. Ta isukat nga rod ti mangmanggad para kadakwada. Naimbag laangan tanaanos kan nasingpet ti manugang ta. Wan nga raw. Iso ang nagasat ni Miko takas ka ni Lisa tinaasawa na. Uray nasapa daan nagasawa. Agpadad amot a responsable ang naganak. Iso amasapol a suportaran talat ta idalakay. Tulungan ta ida no adda pagkasapulan da. Ay katuan bakit? Rumbang laan. Ta sino kumangay timang tulong kadakwada no saan adata ang naganak da? Miko, ada nakita ka bakante iti may sa food delivery app. Amang ano kayat mo dadya trabaho? Agpaiso? Anya nga trabaho ti mabalin niya applyan? Rider, agi-deliver ka iti makan ka dagiti customers. Kayat mo ka di? Apay kit dinasan nga eh. Di matimbagakan ka nga oraan niya dita nakita ti trabaho no kabailaklakit di. Applya kon, tapno damotan panggadak. Ngam, kabaila mga ta. Apay kit dinasaan. Awan ti trabaho asaan anarigat, nang runa nagdadamo ka. Pudnot ako na Miko. Kan apag iso,
Tadamot motor mo ang mabalin mo nga usaran. O sige, padasag nga applyan dahit Alisa. Talaga kami nakasapulan tayo ti kanayunan nga income. Amom di dakkel apasdak akaabay ti nagtrabahwak idi. Ijay ti mapan mo pag-applyan. Uwan Lisa, amok na ijay. O sige, tamasapa ka mapaninton bigat. Kumusta nga mo ti panagbirbirok mo iti trabaho anak ko? Ada ka din nasarakam. Adan nanang, nag-apply ka ti may sa food delivery app, kas rider. Ay nasaya at ngarudan o kasta anak ko. Kahit kumusta nga iti panag-apply mo ijay? Nasayat mo't nanang. Awagan dakto ka no para iti orientation kan training. Ay, sapay la ko maanak ko. Tapno adamot ang trabaho. Unerod nanang. Talaga kayat kumutan ti madaan iti trabaho. Tamaas siya nakunay ni tasawak. Basta agagat ka. Kan aganad ka akanayon. Wen nanang. Naimbaglaangan ada motor mo, Miko. Apag iso iti trabaho nga inaplayam. Ada mausar mo alugan. Iso nga ron ang nag-apply kadagos nanang. Tamok nga dati mausar ko ang motor iti panag-deliver ko. Kita man lang agpaiso. Ada pagsaya atan tinaipundar mo ang motorsiklaw iti damo ang nagtrabahwam ide. Wen nga ron nanang. Talagang agporsigiyak para iti pamilyak. Ken para kada kayo ko ni tatang. Kaya't ko may panakkaldak tumot ni anak yo. Anya kakade, Miko. Uray pa'y anya ti mapaspasamak. Saan mi nga ibaen, ada kami dagiti dadakkel mo. Ipanpanakkel da ka, Miko. Agyaman na kiti suportayo ko ni tatang kada kami iti pamilyak nanang. Ket ikarik. Ipanakkaldak to nga anak yo. Itilaksid ti sasaadak iti biyagma ng Emmy. Ama ko na nga awan maipagpanakkel ko. Diyak pulos na rik na nga imbaindak dagiti dadakkel ko. Nakababain man nga aklunan, ngam talaga nga adagundaway akayarigan na apadagsenak laangan iti asawak, gapu iti kaawan ti trabaho. Nalaos idin ti bain ko kanilisa, kat dimteng payan iti punto, akasla kayat kun ti sumuko. Ngam amok adinak binaybayan ti namarswa, tadimteng kat ngarod ti gundaway, anaawatak iti nagaplayak, kas rider ti maysa a food delivery app. Aging gaadimteng ti aldaw, apanang rugikon iti trabaho. Lisa, kasla madanaga na kita muna nga aldaw ko iti trabaho. Di ka kadiag dandanag. Amok ka ba alam dayta? Sapay la ko ma. Diyak ngamin kaya tagkam mali iti umuna nga aldaw ko iti trabaho. Normal laeng dayta arik na. Nga mapunas tumot laeng. Talagang aramidag ti amin nakabailak Lisa. Para kada kayo kadagiti anak ta. Ken, para kada tatang ken nanang mutan Basta aganad ka akanayon. Sa bagay, amok mutket di anatanang kang agmotor. Di kagdanag. Laglagi pag-akanayon day taabilin mo. Agyamanak, katandaanam, adda aklaang ditoy ang nakasuportakan ka. No adda ka sa pulam, awagan nakadagos, ha? Agyaman na kiti panagtalik mo kanya, Lisa. Ipatpatag kayo unay-unay kadagiti anak ta. Ipatpatag da kamot. Amok na agbalin to anayas ti amin.
Good luck iti umunang aldaw mo iti trabahom. Lalay ngam ti agi-deliver. Agyaman ak, Lisa. O sige, mapanak nga rudan. Lisa, kumusta nga imot ni Miko balasang ka? Medyo ada pa nagdanag na iti damong aldaw nga isisarek na iti trabaho, tatang. Excited mat. Amo kakabailan na day di trabaho. Nasaya at mataadan trabaho na. Sapay la kumata, agbalin anayas iti dayjay at trabaho na. Wan, tatang. Amok nga agbalin anayas ti amin para kani Miko. Sa bagay, amok anaanos ken nagagat ni Miko. Iso asigurado nga agbalik eh. Pudno day tatang. Basta ada support tayo, kanda kami a pamilyana. Amok nga agbalin anayas ti amin. Ay, gayam. Anya kay ti agbalin at trabaho na. Agi-deliver iti makan kadag iti customers da, tatang. Rider ti posisyon na. Masapul la ka na yun nga rod nga aganad. Delikado mo't nga minti kasta at trabaho no daduma nang runak at nakamotorsiklaw. Kanayon kumot apalagipan nga aganad, tatang. Nasaya at nga rod no kasta. Masapul at talaga ti anos ken panaganad iti kasta at trabaho. Agyaman kami iti suportayo, tatang. Awan anyaman na, Lisa. Napatag kada kami ni Miko nga anak me. Ken karaman kayo moten a pamilya na. So, akanayon nga ikararag mi ken ni Nanang Yaw, asapay kumatag baligin ni Mikaw. Napatag kayo mat kanina ng kada kami, tatang. Kat aramidan mi ti amin, tapno mapasaya at mi ti biag tayo. Lisa, bakit? Ada akon. Oh, kumusta ti umunang aldaw mo iti trabaho, Miko? Ay, makabannog mat. Okay lang. Talaga nga adugayam ti customer. Nasaya at mat. Kat ada ka din nagbalin a problema iti deliveries mo. Ada dagiti customer sa kalat nga ag-cancel iti order da. Naimbaglaan nga na, tadyak pa'y naala ti order da, di nag-cancel da. Dahil ti makapasuron. Nasaya at mat nga rod ata, di kakit nagabono. Makabannog nga agpaiso day ta trabaho. Ngam masapul ti anay nga anos, Miko. Amok day ta, Lisa. Ngam kasi tinakonakon. Adala sumagmamano a customer ang makapasuron. Makapaupay. Normal day ta pasama kiti trabahom. Adumatan dagiti nadamdamag ko akasta. Ngam talaga masapul nga anusan nyo tatrabaho yukat nga rod day ta. Amok mo't kit di day ta, bakit? Ay, no apay nga min nga dadagiti kakastya customer Maawatam latan. Masapul ti atidog a pasensya no kayat mo ti agbayag iti kasta trabaho. Basta di kanayon abilin ko ken ka. Aganad ka kanayon. Wen, laglagi pag akanayon day ta, Lisa. Ayan gayam dagiti ubing. Uray dananang kantatang. Diyak mo't ida na danon diti balay. Apaman anak kasang petak, napanda ka dagiti ubing iti balay daan ti kandra. Kasangay ka no di may nga apo na, iso nga inawis na dananang. Kastaya? Wen, iso nga yung kaagpalasan, tamangan tamutan, tapno masapa ka makainan na. Amok anabannog ka, iti nagmalmalam apa nagtrabahom.
Tatang, nanang, sumuroy ka kung iti trabaho. Ay, aganad ka, anak ko. Tarabayin na ka ti Diyos, anak ko. Agyaman ak tatang, nanang. Mala, mapanak nga roden. Ay, yaman pa'y apo. Tanakabirok matlaangan iti trabaho ni Miko. Kung naktumot ngamin nga dantulat ta. Naanos ka nagagat ti anak ta. Iso akakaasyan ti Diyos. Pudnot ako namlakay. Makita tamo ti panagpursigi na piman amandan iti trabaho. Tapno maisakad na ti biyag ti pamilya na. Mamati asumaya at tibiyag dagiti agasawa. Tagpadadaan na singpat ka na anaws. Iso anagasat ta. Takas ka ni Lisa tinagbalin a manugang ta. Amuna at tulungan ti asawa na. Kundi na maliwayan ti responsibilidad na iti asawa. Kastamatan ka dagiti anak da. Agpaiso day ta nga imbagang bakit. Talaga anagasat ta. Naanayas mo ti amin nang ro na ti kasasaad ko kas delivery rider iti trabaho manang Emmy. Nawadwad mo ti matmat gadak, iso amaragsakan ak unay, ta makatulong akon iti pagkasapulan mi iti pamilya. Pagarupan siguro ti daduma, analaka, wenno papetiks-petiks laang ti agbalin a food delivery rider manang. Ngamsyak ti makapanaknak anarigat mo ti agbalin a rider. Adda ngamin dagiti gundaway, maabutan kami iti napig sa atudo iti kalsada, kabayatan ti panagturong mi iti address a pagdeliveran mi. Kadawyan met, mainaran kami, ta saan met maliklikan dayta. Ti karigatan manang, kat dagitay gundaway, paglulukwanda kami dagiti kampay idi kat agorder, ngamang lukluko dalagayam. Tainton sa pulan min ti ibagada nga address da, awan mo't makaamam mo kadakwada. Ngam masapul tinaan-anay a panaganos. Kas iti na minsan. Akong diti lugar nga imbaga ti customer. Awaga kong ginagorder. Hello? Hello? Naimbag nga oras yo. Adda akong diti lugar nga imbagayo. I-deliver kong ti order yo. Ay, sorry. Ngamjakon ka sa pulan dayta. I-cancel ko. Ha? Saan pa nabayadan ti order yo? Siyak ti ma-charge no saan nyo nga alaan ti order yo. Kunakmat na i-cancel ko. Ada akong dito location nyo. Mabalin ka din alaan yun tapno saan mo masayang? Di na ka dinawatan. Kunakmat na i-cancel ko. Siyak nga min ti ma-charge no saan nyo abayadan ti order yo. Pangasi yo ta alaan nyo kuman. Pinutod ng tisaritaan. Kasano nga tada ito ko yan? Siyak ti ma-charge ta saan pa nabayadan ti order na. Anyamot na di customer. Oray kumamot na nasapsapa nag-cancel. Tapno dya ko nintuloy nga inala ti order na. Ay, nabanugak lang aro dun ni MIDT location na. In-cancel na pailag. Talagang adadag iti tao nga awan asida iti padada at tao.
Apay kasta tila nga masimangpot Miko. Nabannog kan samot unay. Kabalak nga andoron ti bannog Lisa. Ngam ti jak maanusan. Kati pa nang loko pa'y laang mo dagiti pada at tao kadagiti kaskada kami ang marigrigata na mapanagi-deliver kadakwada. Apay aya. Ada ka di sana nasayata na pasamak. At nangamin may sa customer at lata nag-cancel. Idada akong ti location na. Anya? Ay, unay mo't daytan a customer? Oray ko mga rod no saan ko pa naala ti order na. Ngam naalak mo tan. Sa kilata nag-cancel. Iso asyak ti na-charge. Iso pa anay kisay ti birok ko itang aldaw. Talaga akasta Miko. Adulat ta dagiti tao nga awan asin na itipada na a tao. Gapo siguro takas to lang ti trabaho mi. Iso ang nagbabamot ti pagkitkitaan da kada kami. Di dala mo as sobra sakripisyo tar aramidan mi. Tapno at dala ang maiyawid mi para iti pamilya mi. Miko. Kunsan lang alam na minsan na napasamak kanyang ti kastoy saan ka di. Adon adaras. Ngam inan anosak. Tapno at dala ang panggadak. Iso na lang takas lang maupupay akong Lisa. Siyak pa mismo. Mas asya na kung kadagiti padak a delivery rider ang malukloko mo't lang. Amok no kasano ti rigat da makigubgubal iti kalsada. Iti pudot. Iti tudo. Tapno makay-deliver da lang. Nung maluko dan tupay lang. Sika noon niya ti amom ama kapasayaat kan ka. Uray siyak. Mas asya na kun kan ka. Nang runa no agawid ka, akas taunay aliday mo. Gapo iti panang loko ti customer kan ka. Mapampanunot ko pa ikit din tag-resign. Ang sapolak sa langan iti sa bala trabaho. Pampanunutot nga awan tumanan ti maitulong ko kan ka. Kabayatan ti panagsapsapol ko iti sa bala trabaho. Di mo ka di panunutan day tamiko. Narigat mo't nga anusam day ta trabaho. No talaga asaan kan anaragsakiter aramidam. Umanay pa'y mo't lang ti masapsapulak para kada tayo kadagiti anak ta. Okay lang kan kang oray jak pa'y makatulong iti sumagmamanungal daw. Wan, apay kit di na saan. Asawa nak, kat adda nagsin na pataan ta nga agtinulong ta itirigat man wano ginawa. Iso nga aramidam noon niya ti amom anasaya at para kan ka, Miko. Lakay, nagsarita kami itay ka ni Lisa, maipapan iti trabaho ni Miko nga anak ta. Nay, apay. Anya ti may papan iti trabaho na. Maupupay ka nun. Gapo iti sumagmamanon adaras a panang loko kan kwa na ti customer na. Kan saan laeng nga iso, uray dagiti daduma kakadwa na. Anya ti napasama kaya? Kasano, ada ka no agorder. Inton mapandan i-deliver, kalaat nga i-cancel ti customer. Wendo saan, di dan sungsung batan ida no addadan iti pag-deliveran da. Nagloko mo tan dagita at tao. Di dala nasyan mo tan kadagita ag-deliver. Kansaan laang aday ta, isuda ti ma-charge no kasta ti mapasamak. Katanya pa'y lang arutar aramidan ni Miko nga'y. Agikataon ng itikas tang agbambanog lang ngawan mo't gayam magimulan na. Mabain nga rod ka no ni Lisa, ngawan tumanan ti mayawat na asweldo na, kabayatan nga agberbero kiti sa bali apanggadan. Kahit anyamat ti ko na di manugang ta. Amumata na singput ni Lisa. Iso nga imbagana ka no adi na panunutan day ta. Kabailan pa imot ni Lisa ti manggad para kadakwada. Amot lagayam, di agresign langan. Kaslapay kidin kakaasig apulang iti ayat na amaadaan iti trabaho. Delikado pa ikidi at ipanagmutmotor na. Huwag nga rod. Ang urayan ta ano anya ti desisyon di anak ta. Imbagakmot ka ni Lisa saan nga agbabain amang ibagano at kasapulan da. Sa bagay. Orayan tangar no anya ti panggadeng ni Mikaw.
Narigat matno datakit din ti agdisdesisyon para ken kuana. Tatang, nanang, naikad din kong agresign na klangan iti madama trabaho. Naibagang arod kanyak ni Lisa ti may papan iti masansan na panangloko kada kayo dagiti customer yaw. Naibagamot kanyak daytan ni nanang mao. Isa ang masuronak mat kadagiti tao nga awan maaramid da no day ti manglokaw. No, anya ti amo mapagsaya atam. Aramidem anak ko. Suportaran da ka. Agyaman na kada kayo. No apay mo't namin niya dadagiti na alas ti ugali da at tao. Makapaupay. Ay, maasyan launay kan kanya asawam anak ko. Di mo panunutan ti kinaawan manen ti trabaho, Mikaw. At dantulat ta masarakam anasaysayaat. At da kaasi ti Diyos, anak kaw. Wen, Miko. Di mo liwayan ti dumawat ti kaasi ti Diyos. Amuna na dalus ti pusom kadasaya at katao. Amok nga ipaitumot la ti Diyos ti parabor aparakan ka. Nanang, jak tumalipatan dagiti abilin nyo. Katagyaman ako na iti suportayo. Nang runa iti pamilyak. Asino kumapay nga iti mangtulong kada kayo no saan ada kami kanitatang yaw. Agkibus tumutla ang dagiti apanobok, Mikaw. Saan ang makapasar ti tao iti panobaw ka di nakabailan? Uray kita di mo mapupuutan ngam kaslaawan anyaman nanton daytoy amapaspasaram, anak kaw. Sapay la ko matatang. Kat di kagdanag. Jak pukawon ti panagtalag ko iti Diyos. Amo kadumtong tumot lang tinapinta sa gasat para kanyak. Kastamat ten iti pamilyak. Nakababain man nga aklunan man ng Emmy, ngam ti pan nakaupay ko kadagiti nalaing amang loko ti makagapo, no apay ang nagresign na kas food delivery rider. Para kanyak ngamin, okay la kumano na minsan, namidwa wano namitlulaang anapasamak ti kasjay, ngam saan met. Nang runakat saan laang asyak ti nakapaspasamakan na, no di kat dandani amin dagiti kaskanyak ti panggadan na. Makunak a simple laang day ti apadas ko, no maidilig kadagiti na idrama yon. Ngam ti laang kayat ko maidanon kadagiti tao, nga awan maaramid na anasayaat. Saan kayo kumamot amang irurumen kadagiti agsak-sakripisyo nga agtrabaho para iti pamilyada. Nang runa tawan matimadi nga aramidan da kada kayo. Agyamanak manang Emmy, to'y pagayam mo, Miko. Miko, pagayam ko, agyamanak met iti panangisalaysay mo iti pakasaritaam. Pudno a simple laang to'y padas mo, ngem pakaadawan met iti adal. Umuna, isu ti kinunam asaan ko maarumbeng a paglulukwan dagiti agtrab-trabaho iti nasayaat para iti pamilyada. Ayunak dayta. Ngem kayat kumat nga ibaga, asaan ko maarumbeng a paupay tayo kadagiti kakasta akita ti tao. Di mo kumatagidaksan daytoy nga imbagak. Gaputa ti tao a pursigido nga agsakripisyo para kadagiti ipatpatag na saan to apulos a sumuko. Kang ronaan na, saan ang maupay iti uray anyapay akita ti ublag.
Sa bagay, mamati ak ang makasarak ka pa iti sabali a panggadan pagayam ko. Kat sapay lakuma, tainton mapasamak dayta, laglagi pam tinakunak, asaan arumbeng nga agpaabak tayo iti anyaman akita ti ublag. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Nalpas daytoy a kapitulo kadagiti amin a napasamak may salaeng ti pulos ti panagpursigi ken ti pammati ti tao ket saan a mapasardeng. Agyaman kami iti panangeg, intayon manen iti sumaruno a kapitulo.